Oh my God, kini mo. O gothanangkha chakri seklaimani gothana Anganwadi Center ni worker chakri katal namani Ramkrishnapur bisini tamni bagai Sri Ram Khora bisiwo Nondorani Deborma chakri manani kelai party level ni bukhaktei Nondorani Deborma no chakri select khaikya Sri Ram Khora bisiwo honoino Sri Ram Khora bisini lokorok khorangti samani gothana tamni ka thangnai salkisa sikango o je Anganwadi worker ni chakri namani Sri Ram Khora bisiwo no o gitarani center nei aro kaisa Anganwadi center tongo o center ni o bisini borokrok ongyang hampano 11 jona hai o chakri no apply khaikya 11 jona o je Sri Ram Khora bisi je Anganwadi center ro klaimani aro ni borok 11 jona asuk chakri no apply khaimani yagulo bo khoroksa pu maya tamoni bagai Ramkrishnapur oino bisini borok Nondorani Deborma o Sri Ram Khora bisiwo chakri mana kalai nei khorangti samani Nondorani Deborma angkha Ramkrishnapur bisini hingka o kubun bisini Sri Ram Khora bisiwo bono chakri khlairia tomongno bo chakri mangkhangkai o Anganwadi Center gitarani center je Anganwadi abo tala borong khlai khaitonai kono shanti tongla bono o sini je Anganwadi Center sini kamini o Anganwadi Center ro bono chakri khairnani riya nei khorangti samani hingka Sri Ram Khorapur je bisini borok rokno 11 jona apply khainarokni bisingo asuk to oshikito tongkha asuk to lekha pora kringkha asuk to sia omurkhongkha sono hangkai tamoni bagai noriton nei omhaikeno khorangti saka o kami tei Sri Ram Khorapur bisini lokorok khapangni takok tai bukhok song thangnai sal kisa sikang 5 bosorni age Gita Deborma mungoi o je gitarani center ro Anganwadi je center ro chakri khaimani bo thui thangmani yagulo o center ro o je Anganwadi ni worker ba phrengnai kri ingmabai aro chakri najakmani only kaisa post o kaisa post no Sri Ram Khorapur bisini lokorok no marinai 11 jona apply khajak tamoni bagai Nondorani Deborma Ramkrishnapur bisini ba o jaga mana kalai nei khorangti samani gothana hingka khapangni takok tai bukhok song o gothana no tui norok tamo wansok norok bo comment kai sahandi tamni ka kaise bisini tei kaise bisini je Anganwadi Center ro chakri khaido man heka ba o bisini borok apply khaimani ya golobo 11 jonan bising khorok jafana duljagi abo tam bagai haingkha neino o je bisini borok ro khorangti samani obo wngkha Mungia kami te Asrambari constituency bai Krishnapur ni boundary kesaro tongnai tei Mungia ni je rail station o gandani Anganwadi Center ni gothana hingka kisa nanya di arani lukurok tamoni khorangti sakatei hasti ni montri tei sinai nungnai rokni thani kisa nanya di brokni kothma Oh my God, kini oro Sri Ram Khorabo lekha pora ganang onek borok no tongo haipano buni aroni kaisi oro daimia sini Sri Ram Khorabo kaisi daimia जों उखा जाना दा जों मुसु सि हलिया अरो गन से खालिया बरमु सुनय रिसेरिया जों रिसेरिया चिनियाव जागावो चिनि Sri Ram Khorabo जे Ramkrishnapur पंचायत नि जे Sri Ram Khora हाफायै साख्रि जेनाना नाय तंनाय चिनि Nondorani Deborma बोनो साख्रि के बोरि रिमांगलाक जों बो साख्रि माना फासिं फनो जों दरगनांखाय जों अर तालारि तनिनाय जों बरनो जेसके फनो अ जागा तनिया o chakri ka tam chakri Anganwadi ni worker hingka bo school abo bo jaga चिनि Sri Ram Khora नायबाय कामिं 5 नं वाto 5 nong wado hingka aro khaine hingka ti tongkha आरो खाने इंगे थैथांगा bumung tamo bini गिटारानि Deborma thima busu balkha थैमानि प्राय 6 হইতে 7 বছর কাকা tabo sabo khai tongo jaga ताबो बर्तमानो जे ओ हेल्पार नो खाइ दंजौ helper hingka oro katal Anganwadi ni teacher nai tongota और Anganwadi नि टिचार नि कताल नामाने जॉब नामाने चिनो जागानि बो रिजाक इंगे आबनो रियावै बरक Ramkrishnapur नि Nondorani Deborma सिलेक्शन खलायरि तंगता non bisini ka khorok busuk rijak tong चिनि बिसिनि 11 जना रिजाक non bisini simis 11 jona hingka non bisino karisi oine bisini rina nai tongo abo khan norok baike saimangkha अबो हंगांगे जों तामले बा आं किसा पार्टी तै किसा गरंजाक बा आनो पार्टीनि बरनो साहारका महाय हिनै इंगे आं खनावै आंनिया खनावै तिनि मास मानरिं खादारनो hingka o chakri hingka saroya ko ओ चाकरी सारोका बोलते न इनको ताबुक kaisa tam bil sin samane abo rikhangkai te kunu phano narmaya ho
Obani bagai sing tini obono rimanglak nei chini o jaga se 11 jona bisiu tini bisiu 11 jona rijak tongo omoni bising se borok mana nangnai o nomdarani ekdom cancel na nangnai Kubun bisini ekdom 95% complete khata bono rinan bagai ekdom complete pura answer ji 100 to 100 Tomono bono rikha norok tam khane sing onganabadi talari to nirnai ke bono sing oro ringo khairan somedia sing bo anganwari abo gitarani center oboda sing tabe je basai tongmane eh o kisa phonok de anganwari na what happened chini siram khara bisio tai lekha pora greng gnang grida tangi sino ka sun normal da nukjak tong obo ngi simaya chini bisini bising ro rina nangnai sing bolong bising tongai tha sanai haja suno nukjak si tabuk borok kno gonya khali ada tamungai obo haingna na abo sing maka sunai abo no bagino sing tini nogno maringu Oh my God. Dia mau sing Syria. Cini ambai habis Syria bono. Di Syria. Di Syria. Tomo mani hakai. Di talari tolai sing. Lekha pora ganang tong. Cino da sing ukhak sana da. Sing mau susi Syria oro ko se khali bormo chu noi. Di Syria sing di Syria. Di Syria. Cino ora se. Di Syria sing nondoro di Syria. Bini satam lekha pora ganang sitong sinora. Tamni bono ri tona sini or bisiwa tin or ri siri tin or sing bono ri ya siram khana ri ya ta huna bani ko wari ya ta o non rani no khai ri ya sing khana man ko no balo khaseng to bari ya ta bono tinora ang phana ya phana ham ya phana to ba chini mo siram khana ni no mari nai ta bo hai boro gila se sinoro bin thele ka para gana botong bin thele ka para kari botong to ching ri ya non rani no khai ri ya bono tumuri na kalai changkai ongna bari tarari to ni nai Cini pas nong wa to se kulsima keroi. 1 2 3 4 ase no. College pass khaja se kulsima keroi. Tam ni la buni. Awoni borok phanya nang ba cini chiram khoran borok buka da mase da thusina ne. Ha cini oron chirina nang nai. Cini oron tumu judi maya cini pas nong chiram khoran judi maya hangkai. O ongna badi talari toni nai. Bote khamata ganang phaito. Aboda koto rong thani kuchuk saka rong thani atida wada tong. Bunik jaga ni nahanani siram khora si phal kora kulsima keroi bunyaran ni odika ta phanya nangoro amno no ang koto rong no bo kuchuk saka ni bo rong no bo sungu nonorani sai te bo para gana dekha para gana te bo tong no siram khorni tomong ne rina ne inka khoroksa sirna kalani sabna rna sangka ai mi aba khalo ta abole lotari ma khainai para to ke mil woi lotari ma khainai chinoro 1 2 chimini bungo chimi pori woi college pass khaja ko jona tong ngai joton mana musung dai jeng lotari khainai sabo manani kelai aposi o 11 jona noni 20 ni rnai ro no bomong suyei lotari khainai je bongni man thai man tho lotari khainai wa che gola dai chakro boi chakoro boi borok thana nai khosar sinai ta jin chiram khoro kul chima chi kera joton mana musungo ha boroni no phainai bu awni phainan ba mo chera thunya ne jin oro khasa da buka athra mura hnei ha atra mura hne jing thongmai da to ni kujuk sakani boro rok bo koto rok bo o montiri songrong no ba ang kholomai sabo chini chiram khora ka achak da butuwa achak da lekha pora kre achak da buka o wa bolong bus pass kora tong 1 2 3 4 ne jimi wa chen college pass ka just call chima kre ngai bahakala chiram khora ni no khibai ba ram krishna pun no ba na hana hin aba ang kuno no phano nahanani koi phadiwo chini chiram khorani just ka mana nangnai o sakiri rok noni bisinin mana nangne ama hero ain do tongba chini jate kenyo chini bisini an kri phano ta ba chini chiram khara na ni moji ba an tong thuma jiba an kre to ba nondorani no khano ta masung nasil jakha nasil jak man ko ya ba to bunyarin ble chini bisini no ririta hampana hamya pano to nondorani no khairia tinu khanang nondorani no tam ya to na nondorani no ba an busa to sai baksa ble boya bobo tam ka jang ta besabti manja bono khanang norok ta masu jol jakha tam jol jeng na sa bong bisiwa to chini bisini bor thang khab ke bor ka hingla bor hinia diba hampana hamya pano chini bisini no sana nang nai an busa me phana an busung me phana ta ba chini mo ingka chiram khara am chani mana nang nai nondorani tum phanya hangkai khana jimin tala khrap tai khabar kre jese ba mantri pa phaju mantri phake bijar ti jok mulai nai non parani mangkha tai sakok ta na jeto para song no wari school ba chini parani makai ba hamna nai ta to chin parani maya phana
তবে চিনি ছিলাম খরানি মানকাই পানা হামজাগো আং ও লটারে যে জিতিনাই जों सिनायता ननि मते नोंखौ जागांखा साबनि मजागानखौ साबनि मजागा सरकारनि जिंनाब्ले चिनि म नायबे पारखा सरकारनि नता जागाखा सरकारनि जागा सरकारनि जागा न जदि पाब्लिक नोंखौ पाब्लिक सि सानै तंखामता आनि जागा आनर सानखामता आबन बाय ननि बिसिनि मानखान पाइजागता चिनि बिसिनि मानखौ तबे चिनि सिराम करे चिनि सिराम करे बिसिनि मानथु न मन्त्रि सन्तिरावनो ति साकायां पार्टी लेभेल रावतै तो आबार लां साइमिया जों साइमिया आबार खाय सानाचे मन्त्रि न बतुं तमन न नन्दरानि न सायाखाय जों सानाचे मुदिखाय न जों मुदिखाय सानै बसा फान हिलां तो साय फान हिलां तो तबा नन्दरानि फाना हंगा म द खाता लाखाय रिजाखा जेस मन्त्रि जेस फायतु गनन बसाबतिराव मा परिगलक मा खेसिराव मा आन बसापर नाले जतन तो समस्या